Kemarin ngana baru pulang dari main sama Pee Wee Gaskins. Pee Wee Gaskins. Apa sih yang membuat ngana, "Oh, kita suka mo ngeband nih sama deng dorang," begitu? Anjing nih, boleh masuk konter dalam hati rupa, "Oh, tunggu nanti berikut sama tamu bikin band, anjing." Keren, keren, keren. Itu dang gitu. Jadi asli ini. Ini yang kita dulu pengen dang. Dan akhirnya kita cari depe ayat, depe ayat. Itu no yang Matius 21 ayat 22. Ada, maksudnya orang-orang bilang, "Oh, ngoni kayak iko PWG, kong rocket rockers, apa dan sebagainya." Iya, rocket rockers. Maksudnya kita suka mo ngulik dang dorang pe cara pemikiran bagaimana. Dan kita nda akan mo, "Oh, salah ini, ini." Biar jo dorang pe cara bapikir lagi, ya udahlah. Keren juga sih. Kan maksudnya torang pe pemerintah ini, torang bahas sedikit, mesti penting ini. Lah, masa harus viral dulu kayak kolam renang baru bertindak? Kan kayak gedung Pingkan Matindas. Itu Pingkan Matindas gedung kesenian toh. Oke. Gedung kesenian di Manado mana? Gelora Bawah Kota adalah podcast yang ngobrolin skena underground di Manado. Dari skateboarding, musik keras, dan berbagai genre lainnya. Di sini kita bahas gimana semangat komunitas dan kreativitas jalanan tumbuh dari trotoar, skate spot, panggung kecil, sampai clothing lokal bareng skater, musisi, desainer, dan pelaku skena lainnya. Kita dengerin cerita-cerita asli dari bawah kota. Jadi hari ini episode spesial, teman-teman. Karena kenapa? Ini kita pe teman, salah satu yang mula-mula ya di Manado. Deng dia ini duta pergaulan bebas Sulawesi Utara. Pencipta lagu, vokalis juga, Alfendi Lasut. Tepuk tangan, tepuk tangan. Pot, aman perjalanan ke sini ya? Aman, aman, aman. Aman ya, hampir ya. Hampir sih ya tadi. Soalnya tadi torang di sini bercerita toh. Dorang kan ini kan sisi yang bagaimana narsum gitu nah. Pas anak chat pa ente, masalahnya checklist centang satu dang. Iya, iya. Centang satu. Soalnya kita so mo bikin, so siapin dorang, so siapin flyer dang. Ya hampir, hampir mar aman. Puji Tuhan sampai sini dengan selamat. Hujan keras kwa tadi Tondano tuh. Eh, Tondano, Tinoor, Tinoor. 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 Sampai rumah? Aman dari Tomohon, Kinilow. Memang anak asli Tomohon. Tomohon, Tomohon. Tomohon mar sering bergaul di Manado. Nggak sering sih, jarang keluar kan kita lah. Baru kali ini. Baru kali ini. Baru kali ini. Iya. Dulu introvert banget. Nah, Pot, kenapa kita suka mo ngobrol deng ngana di GBK ini? Karena kan torang sering toh. Oh, iya, banyak momen lah torang berdua dulu di Pix. Di Pix, kalau ngana ingat ya, Pix. Ih, ingat lah. Oh, ingat lah. Kalau anak bajaga dang, kong berapa kali ente sharing sesuatu tentang lagu, tentang lagu ini karena ini, lagu ini karena ini. Kong jadi sampai kita di Manado juga keseringan juga ngana torang sering sharing lah. Oh, sharing. Sharing. Sharing, sharing, sharing. Kalau bukan sharing yang itu, itu so punya orang lain toh. Mar ente gentle sih. Kita akuin. Kan kita cuma bilang ente tuh gentle. Oh, iya, iya, iya. Baru-baru ngana baru, bagaimana sih bahasa Manado yang benar dan baik? Kemarin ngana baru pulang dari main sama Pee Wee Gaskins. Pee Wee Gaskins. Ya, itu cuma ngana atau ada beberapa orang lainnya? Ada beberapa band juga sih, rupa kayak Modern Guns, yang depe vokalis, Viera, yang Raka, depe apa ya, gitaris tadi ya, gitaris, iyo. Gitaris. Dengan Dongker yang mo main ini di Manado. Mo main tanggal berapa? 21 kalau nggak salah. Tanggal 21? Iya, 21. Oke, nah, depe gitaris main deng PWG juga. Color Code yang merah kalau. Oke, oke. Nah, dengan siapa lagi itu, eh? The Rang Rangs, ada depe Mika Miko. Itu kan maksudnya cukup bergengsi ya, ketika ngana dipanggil begitu. Tapi jauh sebelum itu, memang dari dulu ngana suka PWG atau historikalnya gimana? Dengan Pee Wee Gaskins ini. Ya, karena gini, dari kita ya. Kita jujur waktu di Bogor, band pertama yang kita tahu tuh PW Gaskin. Karena abang-abang di komplek Oh, iya, iya. itu rata-rata PWG semua. Dorks, dorks ya. Dorks. Kita punya tuh topi yang dorks begini. Oh. Cuma kan kita pe badan dari dulu begini toh, maksudnya besar. Jadi kayak nda cocok tuh mo emo kong nih, tapi rambut keriting toh. Jadi nda cocok sekali dang mo emo-emo kayak Kevin Aprilio aja kan dulu gila sekali toh. Jadi kita jujur suka, kita pe lagu andalan itu apa? Di Balik Hari Esok. Di balik, itu udah pasti itu Karena memang dari dulu suka. Iyo, dari SD. Dari SD? Iyo, tapi kak yang se dengar sih di rumah. Sampe kakak. Iyo, deng sering main ka warnet dang dulu. Jadi SD 2008, 2009 begitu sering ka warnet. Ah, itu kok 2008, 2009 karena warnet awal-awal kan itu lagi nae-nae toh. Oke. Nah, terus depe playlist di warnet itu pasti PWG. Oke. Yang kayak emo-emo begitulah. Emo popang begitu. Ya, maksudnya apa yang buat ngana tertarik banget gitu sama PW Gaskin? Karena apa ya, kayak Atau memang pada zaman torang waktu itu Iya, lagi hype banget lagi hype itu. Banget. Ha, lagi hype banget. Dia kan, dia terus siapa, PWG, Killing Me. Doci, ya, iya, dorang. Killing Me, dorang-dorang itu kan. Lagi nae banget lah itu. Jadi kayak hari-hari di rumah ja dengar, kakak ja se dengar begitu. Tanpa dia dengar ini, nyanda, dia cuma kayak putar, terus kita yang ngulik sendiri sih. Ngulik di warnet. Iya, ngulik di warnet dang. Apa? Oh, ini band begini. Oke. Kayak depe tamang-tamang main-main skate. Kita masih bocil, ih anjing keren juga ya. Iya, sorry, tit, cut itu. Enggak Anjing, lah, Onan. Di sini nggak masalah. Nggak masalah di sini. Yang masalah sebut nama gereja. Itu yang masalah itu. Iya. Itu sih dari kecil. Sampai ngana ngulik sendiri, sampai ngana ngulik sendiri. Berarti berawal dari SMP, itu cuma SD, SD. Dari SD, sorry. Dari SD itu cuma, maksudnya anak SD tahu apa sih pada zaman itu? Torang ya main kelereng. Apa kelereng bahasa Manadonya? Kanikir, Ya, kanikir. Main kanikir atau main layang-layang begitu. Palinggir. Palinggir, sorry. Cuma ngana yang, sorry, kita bukan merendahkan Sulawesi Utara ya. Cuma pada saat SD, kita SD dulu aja berarti kan Manado dari segi, mungkin ya, dari segi internet, dari segi ini kan belum sampai keluar kan. Kalau Jakarta ya ibu kota namanya kan. Torang di sana tahu mungkin gak cepet lah gitu. Cuma di sini kan aksesnya pasti sulit ya. Iya, betul, betul. Karena kan HP apa pertama yang ngana pegang SD? SD. Berapa sih, Nga? Sias tuh kalau nggak salah. Oh, Motorola, Motorola. Oh, Motorola, iya. Motorola. Dulu aja kita HP pertama Nokia itu 5500 masih buka, oh, XpressMusic, sorry. Opera Mini. Oh, iya, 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 yang download bokep pakai Telkomsel 9.000 sekian, hampir 10.000. Cuma anjing, satu video lagi. Ya, kita nggak ngebayangin gimana ngana pe kondisi di Tomohon kan waktu itu berarti? Tomohon, Tomohon. Apalagi di Tomohon pada zaman itu. Berarti kan ngana niat banget kan? Niat, di antara ngana pe teman-teman, nah. Toh? Iya, betul, betul. Berarti susahnya akses dan lain-lain sebagainya, tapi ngana seniat itu ya. Iya, niat. Memang berarti hari-hari pergi warnet atau? Hari-hari, iya, memang. Hari-hari? Hari-hari, iya. Main PB, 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 iyo. Point Blank juga. Point Blank. Sadis. Dengan ini apa? Ninja Saga, dang. Ninja Saga, Facebook. Iyo, Facebook. Iya, asli sih. Pada zaman itu kan kok. Pada zaman itu ya torang pasti mainnya itu gitu. Betul, betul. Oke. PW Gaskin. Iya, PW Gaskin. SMP apa yang ngana dengerin? SMP masih PW Gaskin. Masih juga, PWG? Masih. Sampai SMA, sampai Sampai lulus ya? sekarang, iyo. Sampai sekarang, ya? Cuman maksudnya lebih ke tabuka rupa kayak depe, oh, ada band-band begini yang keren di luar itu SMP mo ka SMA begitu. Oke. Itu yang se dengar, ta pe tamang ada di Jakarta dia, Ipang. Dia yang ja se dengar. Oh, iya. Nga dengar ini, nga dengar ini. Kayak dia no yang ja se dengar-dengar rupa kita harus banyak band lah, band-band luar begitu. Kita harus akuin aja, kita pertama kali dengar Turnover itu dari ngana. Nggak tahu ngana ingat atau enggak, cuma waktu di Tomohon kita tanya Bax, Andre Bax. Oh. Kita tanya Bax atau tanya ini, "Bagus, pulang dengerin apa ya?" gitu. Kong coba ngana dengerin Turnover. Oh, gitu. Turnover kan sedikit mirip-mirip ini ya, Pancaran Sinar Abadi ya. Indie pop begitu lah. Indie pop gitu. Jadi kita pertama kali dengar Turnover itu dari ngana. Deng ngoni harus tahu berapa kita kan payah soal ngulik lagu dibandingkan Alfendi ya. Ih, janda lah. Iyalah, maksudnya kita banyak tanya lagu, Pot. Sama-sama, kita lagi masih kurang. Genrenya apa ini, genrenya apa? Dia banyak kasih tahu kita, oh, kalau ini Love, ini, ini, ini segala macam. Oh ya, jadi menurut kita pribadi, Kempot pe ngulik itu beneran, maksudnya nyata adanya. Nggak dibuat-buat atau nggak karena dia dengar dari sini gini, tapi emang dia ngulik juga gitu. Oh, kalau ini kok begini, begini, begini segala macam. Yang memulai ngana sampai bisa ngeband sejauh ini itu, oke, torang tahu dari PWG tadi. Tapi apa sih yang membuat ngana, oh, kita suka mau ngeband nih sama deng dorang begitu? Atau adakah selain PWG yang memang buat ngana, Pot, Kita mau, intinya kita mau ngeband begitu. Tunggu, pikir-pikir dulu. Oh, iya, iya. Selain PWG, kang. Iya, selain PWG atau memang PWG yang buat ngana kita mau ngeband nih. Ada sih band Manado yang biking kita suka ngeband lagi. Apa? STB. Oh, Spesialis Tendangan Bebas. Kapums ya? Iya, Kapums, almarhum. Oke, oke. Ya, dia sih kayak, karena waktu SMA kita sering datang gig sandiri tuh dari Tomohon, nah. Waktu SMA ya? SMA. Anjir. Jadi masih kayak apa ya, mau ngulik sandiri Manado bagitu. Nah, kita waktu SMA dengar-dengar STB dari SoundCloud, MySpace, eh, bukan MySpace, apa? Apa, Kret? Reverb Nation. Nah, Reverb Nation di situ banyak band-band. Itu apa, aplikasi? Website sama kayak SoundCloud begitu sih. Ih, anjir, kita aja waktu itu nggak tahu loh. Oke, oke. Nah, itu. Jadi ada band-band Manado upload-upload lagu di situ, dang. Ah, tuh. Ada. Tapi kan memang dari SMA tuh ngana datang sendiri. Sendiri, sendiri. Berarti ngana cari di Instagram atau di Facebook gitu. Ada. Iya, nanti ada depe foto mau saya muncul ya. Iya, masih. Rest in peace, Kapums. Iya. Itu yang foto Roger lagi. Oke. Roger. Yang foto pa dorang. Yang foto STB manggung, oh, ada kita di muka masih SMA, iyo, ada depe foto. Pakai seragam SMA? Nyanda, oh, pakai seringai, seragam seringai. Oke, oke. Terus, jadi STB nih, tampil di mana? Black Up? Bukan, bukan. Itu di kawasan, kalau ndak salah yang di sekarang apa, ngaps, yang tampa bir dulu, dang. Sekarang muka babi. Cabana, Cabana. Cabana. Ah, Cabana, Cabana. Cabana. 2015, 16 kalau ndak salah itu. Ih, anjir. 15, 16. 15 ta baru lulus SMA itu. Kita masih SMA. Nggak, masih SMA ya? Iyo. Jadi ngana so datang, kong ngana datang, iyo. Kita ndak kenal siapa pun, iyo, SKSD aja ngana. Nyanda, kita badiam, no, jadi kayak bocil banget, dang. Jadi datang cuma di luar. Iya, masih SMA. Iya sih. Rupa mau cerita deng sapa yang nyanda ada orang Tomohon, dang. Tapi sebelumnya ngana so ngulik dorang atau belum? Sudah, sudah, sudah. Oke. Kalau STB, iya. Kalau band-band lain mungkin kita cuma ja dengar-dengar dan cuma, oh, ada band ini, band ini, band ini. Mar kita yang ndak ngulik banget, dan kalau STB kita ngulik sih. Oke, oke. Kita, oh, ini Karena satu-satunya band yang kita suka banget ya, My Name is John. John, oh, iya, iya. Itu menurut kita Kak Ical pe karakter vokal tuh gila sih. Dorang itu Emil, Emilio, eh. Cong, Kavano, oh, bos, bos. Aduh, keren, keren, keren. Jadi ngana datang, terus ngana kenalan deng dorang di situ? Nyanda, ndak kenal apa-apa. Memang ngana cuma diem aja, cuma nonton, menikmati musik aja. Kong abis itu pulang? Pulang. Anjing, ke mana tadi? Terniat, cok. Besok sekolah dang, jadi mesti pulang. So lupa kan hari apa itu? Iyo, lo lupa. Pokoknya ngana ingat besoknya masih hari sekolah ya? Iyo, hari Minggu so, pokoknya depe besok kita tahu kita mau sekolah dang, jadi mesti pulang. Yang sama kayak ngana itu, Cio, Jul. Ah, iyo, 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 iyo. Ya, kalau dari ngana pe cerita ya, yang relate itu yang kita kenal, Cio, Jul, Rai. Itu dorang-dorang kan dari SMA nongkrong di Black Up tuh. Ha, iyo, iyo. Deng dorang, Jul juga ngeband deng ngana kan. Deng kita, deng kita sekarang. Dari situ ngana pulang lepas begitu aja? Atau ada hal-hal lainnya yang kayak misalnya, "Aduh, kita harus ngeband sama kayak dorang," gitu? Itu pas awal kita Kelas berapa kan itu? Waktu itu nonton STB? SMA, kalian lupa kelas berapa, cuman kita ingat sekali yang tuh kita mau ngeband dang, kayak, "Aduh, kita mesti ngeband sekali dang ini." Maksudnya kalau keinginan lama kan dari SD ada tuh rupa. Iya, iya. Keren banget ini. Tapi nggak ada jalurnya aja gitu ya? Jadi waktu kita ingat SID datang di Manado. Oke. Itu SID datang di Manado. Terus kita ndak bisa 2017? 2016. 16. 2016. SID datang di Manado, di Mantos pe muka. Kong kita deng ada ta pe tamang sekarang, ta pe gitaris di Konitin dia, ta pe tamang dari SMP, Cliff, ta pe tamang dari kecil dang. Nah, ta deng dia ini apa? Mo bauni SID dang. Eh, ujang ini. Iyo, ujang. Oh. Biar jo kenangan kok itu. Lanjut. Jadi, bauni SID, cuman ta deng dia karena belum cukup umur, cuma di luar lah. Jadi, ndak bisa masuk ke dalam dang. Oh, itu pasti 21 plus. 18 tuh. Event rokok. Iya, iya, iya. Jadi, ta deng dia ndak bisa masuk di dalam. Ta deng dia cuma bauni di. Mar dapa lia atau cuma dapa dengar depe suara? Dapa lia, dapa lia, dapa lia. Depe stage memang di parkiran Mantos begitu. Oke. Itu orang cuma kayak di lobi Mantos. Torang cuma bauni dari jauh, no. Kong kita dalam hati rupa kayak, "Anjing nih, boleh masuk," kong dalam hati rupa, "Oh, tunggu, nanti berikut ta mo biking band, anjing." Keren, keren, keren. Itu orang begitu. Nah, itu dari situ, itu SMA, kita ingat SMA. Nah, kayak tiap malam kita berdoa begitu, kayak, "Kapan nih?" Sampe segitunya dang, kayak Gila, sampe bawa dalam doa. Iyo, asli. Asli. Kong depe seru lah. Pas akhirnya kita main deng Crushing Grief 2019 di Itu ngana pe band pertama? Band pertama, Crushing Grief. Torang main depe stage nggak tahu di mana, di muka Mantos. Kong Yang ngana impikan waktu itu pas ngana nonton SID, kong ngana nggak dapat masuk. Anjir. Kong sudah toh? Manifest, cok. Ya, betul. Gila. Itu ada depe ayat itu. Matius 21 ayat 22, ngoni baca itu. Gak kayak itu asli. Itu asli, asli. Gila, gila, keren. Nah, akhirnya kayak itu mau pembuka Ari Lasso kalau nggak salah, Ari Lasso. Nah, ta main deng Crushing Grief, wih, rame sekali itu, Love. Itu torang belum 1 tahun itu Crushing Grief. Oke. 2019 beking Februari toh. Oktober torang main, Oktober itu kita ingat. Oktober main di muka Mantos. Kong kayak kita nda ada rasa gugup atau apa, kita, oh, Ini yang kita mau. Yang panggung besar pertama dang begitu, ta main apa, fun. Kong kayak kita pulang rumah, kita, apa ya, rupa kayak ada sesuatu dang rupa. Kong ngana tainga waktu itu. Kong kita tainga. Nangis ana, kayak ada di rumah, anjing. Kayak Sama siapa tuh menangisnya? Sendiri lah. Sendiri. Nyanda kage, maksudnya ada ngana pe Ajus. Oh, ada Ajus tidur. Ya, Ajus kan kita tahu kan ngana tinggal deng Ajus. Iya, tinggal Ajus. Kong sudah. Ih, anjing. Jadi asli ini. Ini yang kita dulu pengen dang. Dan akhirnya kita cari depe ayat. Depe ayat. Ada ndak ya di Google begitu cari, ternyata ada. Itu no yang Matius 21 ayat 22. Nanti ngoni lia lah di Google itu. Oh, masa Google? Google ada YouVersion, kok nggak usah Google. Oh, kalau yang non Kristen kan iyo, maksudnya kalau mau ngulik dan iya, kalau ngulik Google. Oke, oke. Nah, itu kan ngana bilang ngana band pertama kan, Crushing Grief. Itu maksudnya terbentuknya gimana? Dari Pasti kan, sorry ya, kita mungkin belum pernah tahu ini atau tanya ini ke ngana. Pasti kan ngana bergaul-bergaul di Manado, ngana SKSD mungkin ada masanya ngana SKSD sama ini, sama ini, sampe ngana jadinya, oh, mari jo, ngeband begitu, ngeband segala macem. Gimana terbentuknya? Itu baku dapa skate 2018 di Tondano, Tondano. Di Tondano. Di Tondano. Oke. Ta deng Ivan ada bikin acara begitu, dang baku dapa skate. Ivan Saerang. Ivan Saerang. Nah, terus kita baku dapa deng Roger di situ. Oke. Roger yang foto kita datang di acara Pums tadi. Iya, iya. Nah, baku dapa skate di Tondano di Unima itu beking. Kong akhirnya torang pigi di Sleepless, Oke. Tondano. Iya, iya. NC, NC. Ha. Di Sleepless itu bagitar toh, maksudnya dang sudah toh so klar acara, kurang fun-fun lah di situ, yo. Oke. Roger bagitar. Oke. Pa ta pe sebelah Roger, kong mo manyanyi dang. Kong torang manyanyi PWG pe lagu samua. Oh, iya? Iyo, ta deng Roger. Kong akhirnya Roger langsung, "Ih, ngana ada band?" Ta bilang, "Ada." Dia bilang, "Ngana suka main band deng kita? Kita beking band kwa. Kita ada deng ta pe tamang satu orang Manado, depe nama Mat." Oh, Matias. Nah, Mat. Matias, iyo. Mar kita nda kenal karena nanda. Oh, ngana cuma kenal Roger aja? Roger, iya. Oke. Nah, sudah. Roger panggil, kong bilang, "Ih, boleh sih," kita. Boleh lah. Karena anak suka lagi tuh main band, dang belum pernah ada band. Kong Roger bilang, "Kita kok mencari yang di luar, selain kita deng Mat, yang di luar torang dang yang mau ngeband begitu, yang kayak belum ada orang tahu begitu." Iya, iya. Orang-orang baru lah, muka baru begitu. Nah, akhirnya latihan, latihan. Latihan pertama. Latihan pertama. So, itu so ada Saldi lagi. Oh, berarti formasinya siapa waktu itu yang udah ada? Kita, Mat, Roger, Saldi. Saldi. Nah, ada drummer. Oh, drummer belum ada. Drummer belum ada. Masing-masing pegang apa tuh? Roger pegang apa? Main apa? Roger gitar. Gitar. Dengan Mat gitar lagi. Gitar, ya. Gitar satu, Saldi, gitar dua, Saldi bass. Oke. Drummer belum ada, vokalis ngana? Drummer belum ada. Ah, ah, vokalis kita. Terus akhirnya ada Saldi pe tamang. Oke. Di thrift-thrift begitu. Nah, dia tahu main drum. Itu pertama kali sih Crushing Grief latihan dang. Oke. Akhirnya latihan-latihan kayaknya nda cocok dang begitu deng torang dang. Rupa kayak depe, torang pe mau beda dang begitu. Mar, maksudnya torang nyanda yang baku marah kong. Iya, bukan berarti nggak bagus, kong kick apa kan, cuma beda aja. Iya, jamming biasa dang, belum torang panggil ngana suka main band deng torangnya, cuma kayak, "Baisi kwa drum dulu, torang mo latihan." Apakah ngoni so tentukan depe genre? Sudah. Pop punk no, memang. Pop punk, memang pop punk dari awal. Oke. Pop punk. Terus torang rilis, mo barilis itu torang bapikir kayaknya torang rilis single EP bagitu deh. Nah, torang beking lagu, tak, pa Roger pe rumah itu belum ada moshpit, masih pa Roger pe rumah. Oh, ya, moshpit belum ada. Ha-ha. Latihan, latihan apa? Rekaman memang mandiri pribadi memang, seadanya, iyo, memang kayak bocil banget dang mo coba-coba ini, ini, ini. Kong akhirnya Roger beking dan sebagainya. Torang mixing di luar, mixing mastering di luar. Pa kaluar, Kong sudah torang Apa itu pertama? Holiday. Holiday. Kalau pertama kali depe single itu Dopamin, baru Local Coffee Shop, depe single-single dang. Oh, itu Local Coffee Shop ke mana itu, Pat? Sekarang kita Apa? Jarang ngana bawain juga itu Local Coffee Shop. Iya lagi sih. Iya, iya. Anjing. Local Coffee Shop. Oke. Itu ngoni bisa denger, bagus banget itu Local Coffee Shop. Ya, so jarang jo bawa. Iya, so jarang. So banyak coffee shop kwa. Iya, waktu itu kan, waktu itu kan coffee shop masih sedikit. Iya, masih Black Cup, Especto. Especto, ya. Masih jarang, sekarang so banyak lagi. Sekarang banyak sekali dang. Jadi local coffee shop torang nggak bisa telaah mana ini kan. Sebenarnya bagus tuh ngana mau bawain tahun-tahun ini. Karena orang nggak ada yang tahu. Iyo sih. Kan? Oke, terus lanjut, lanjut. Akhirnya torang mo ba rilis EP itu, kong drummer siapa yang Nah, torang pangge Septian. Dia itu drummer dari Scarlett. Ja ba isi di Scarlett. Iya, iya. Ada Billy's Craft lagi, tu band dari Lelem. Oke. Kalau Scarlett dari Tomohon. Nah, terus tong kayak, ngana mau nda baisi deng torang dulu, baisi dang, balatihan, tuk. Sudah, pas klar latihan dan sebagainya, torang rasa, "Ih, cocok sekali dang depe bermain dengan torang." Akhirnya torang pangge dia main deng torang. Cuman depe lagu-lagu so ada, kayak dia cuma iko dan dia variasi no depe. Oke, oke. Ternyata klop. Klop. Oke, klop akhirnya sampai sekarang formasinya tetap yang sama. Masih yang sama. Masih yang sama. Iya. Cuma lagi sibuk masing-masing aja ya. Sibuk masing-masing sekarang. Itu Crushing Grief yang meledak banget tuh yang Holiday ya? Iyo, Holiday, Yang Holiday. Pertama gitu. Kali yang kayak pecah begitu Holiday sih. Holiday itu maksudnya ngana ada nggak, maksudnya ngana pe tujuan di band ini, ngana ngobrol entah yang bisa di-spill aja ya, yang kayak tujuan nih band ini kita mau gini, lagu ini tujuannya ke sini. Ada nggak dari setiap lagu ada tujuannya atau ngana sendiri dari ngana pe diri sebagai Kempot dang? Kita sebagai vokalis tapi tujuan mau ke arah sini. Maksudnya lagu atau as a band begitu? Band, band. As a band lah, as a band. Kalau band ya pasti mimpi masing-masing nah, rupa kayak kita suka tapi band kayak main di luar begitu. Oke, oke. Kayak manggung di panggung besar. Tapi kalau personal kan kita nintau rupa kayak dorang Roger, Matt bagaimana. Karena rupa Matt dokter, dia dokter. Iya, iya. Terus Roger ada kesibukan sendiri yang depe studio. Iya, Moshpit. Moshpit. Jadi kalau kita suka sih mau kayak main di panggung-panggung besar di luar begitu. Oh, iya, iya. Bukan cuma di Jakarta, di Jawa, kayak internasional lah. Iya, iya. Toh, kalau mimpi jang setengah-setengah aja. Langsung ya, langsung ya. Tapi pada saat ngana, maksudnya ngana bikin sama Roger, sama Matt dan teman-teman untuk Crushing Grief nih jalan, ada nggak sih yang maksudnya, "Mai ngoni ngikut-ngikut PWG nih"? Maksudnya ada orang yang bilang begitu? Apalagi maksudnya torang pe, ya kita sih cuma nanya aja ya gitu. Maksudnya di Manado ada nggak sih? Ngoni tiru sekali PWG Askin, Killing Me, Last Child gitu. Ada nggak yang masuk sampe ngana pe kuping gitu? Ada, ada. Maksudnya orang-orang bilang, "Oh, ngoni kayak iko PWG kong Rocket Rockers apa dan sebagainya." Iya, Rocket Rockers. Memang itu dorang torang pe panutan lah, toh. Iya, benar, benar, benar. Nah, ada dorang kita na akan main band begitu. Benar, nah, benar, benar. Cuman secara di musik pasti so beda lah. Ada torang pe referensi bukan cuma tok PWG toh, karena torang nggak mungkin cuma PWG terus. Karena ada rupa kayak kita suka band hardcore begitu dengan Matt juga toh, Roger. Semua sih torang di Terus itu. Digabungin begitu. Ya, betul. Jadi torang pe popang kayak, makanya torang pake depe kata-kata heavy popang. Heavy popang. Karena torang pe riff-riff itu campur dengan hardcore. Oh, begitu. Iya, iya. Kalau dulu depe nama easycore. Easycore. Iya. Itu mirip-mirip gitu. Dia popang tapi campur dengan riff-riff hardcore begitu. Ada depe breakdown, breakdown. Jadi torang pe EP pertama itu torang campur dengan elemen-elemen itulah kayak riff-riff hardcore begitu. Iya, Jadi kalau mau sandingkan dengan PWG kayaknya nggak cocok sih. Lebih ke New Found Glory, Cang No Captain Cang begitu kalau tahu. Cangcuter gitu tahu. Cangcuter. Kita cuma tahu Cangcuter gitu. Cangkibar. Cuma itu. Tapi maksudnya pasti ada ya yang komen-komen Ada, ada. gitu. Iya, cuma kayak gimana ya udahlah. Ngana ngeresponinnya? Secara ngana pribadi ya, Kita cuma kayak, oh iyo, maksudnya kita suka mau ngulik dang dorang pe cara pemikiran bagaimana, dan kita nggak akan mau, oh salah ini ini, biar jo dorang pe cara berpikir lagi, ya udahlah. Keren juga sih. Supaya nggak capek-capek dang torang mau jelaskan toh. Nah, Pot, ini sebelum lebih jauh ya. Mungkin ada anak-anak SMA di luar sana yang ngefans pa ngana. Nggak ada. Mungkin. Nggak ada. Kan kita bilang mungkin loh. Kenapa ngana dipanggil Kempot? Ngana pe nama asli siapa? Alfendi Lasut. Alfendi Lasut. Kenapa ngana pe nama Instagram keren sih. Star Wars banget dang. Millennium Falcon. Tapi kenapa dipanggil Kempot? Nah, itu tamang waktu kita SD kwa. Kan kita Alfendi di Kinilow, kita di Tomohon di rumah kayak ta pe lingkungan sekitar ja pangge Didi. Oh, nama kecil ya? Iyo. Nama kecil. Kong ada satu orang dia so kayak so tua-tua begitu, so pemuda dang. Ah, iya, iya. Kempot, anjing, apa ini Kempot ya? Kita kan nintau dangdut dang, ternyata dia artis dangdut begitu, Didi Kempot begitu. Kempot. Ta bilang, oh, mar akhirnya pertama kita kayak anjing. Risih juga. Risih dan kayak jelek banget ini Kempot. Anjing. Mar akhirnya lama kelamaan kita kayak ya udahlah, toplek kok dia keren. Iya. Toh akhirnya dia main Synchronize yang dulu. Oh iya, Toh, iya. Iyo, Eh, sekarang Synchronize juga maksudnya, Mar dia so almarhum gitu sekarang. Iya, enggak, Synchronize, Pestapora aja Nassar tuh gila loh, pecah loh. Oh, iya, Nassar iya, iya. Dangdut tuh pecah loh di Pestapora. Darinya Nassar kita lihat depe ada satu wawancara kwa kayak Nassar, dia pertamanya kayak anjing, siapa yang mau denger dangdut di acara culture lah gitu ya. Oh iya, iya. Yang pas dia tampil gitu, seperti mati lampu, pecah. Sampai Itu sekarang tahun keempat atau tahun kelima gitu. Maksudnya dorang suka dapa experience yang kayak bagaimana so nonton dangdut dang. Iya, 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 iya. Bukan torang suka depe musik, tapi depe experience yang kayak di situ dang. Bener. Ya, jadi dari situ ngana sampai detik ini dipanggilnya Kempot. Iya, dan kita nggak apa-apa lah. Nggak masalah. Iya. Keren juga kan Ya, dia. tapi kayak kita risih kalau misalkan ada orang baru yang Kempot, dia bilang, "Anjing, deng nga pe nama ta nintau so pangge Kempot pa kita." Maksudnya, nggak ada Iya, kayak gimana ya, kayak so akrab gitu. Iya. Tapi, Pot, Sokap banget. Di zaman itu ngana baru diriin sama teman-teman, sama Roger, Matt, diriin Crushing Grief, ngana pernah ngerasa ngana star syndrome gak sih? Ya, nggak sih gitu. Sama Sampai sekarang, sekali. Iya. Sama sekali. Nggak pernah. Tapi ada nggak yang ngana rasa, aduh, mungkin kita so terlalu bersemangat nih, berapi-api banget. Biasa kan orang masih muda kan berapi, ketika ada tanggung jawab, terus orang mungkin jadi dikenal dan didengar banyak orang gitu, jadi kayak menggebu-gebu kan. Ada nggak perbedaan? Kita lebih suka menarik banget tanya ngana pe pribadi sih kayak, duh, dulu kita menggebu-gebu banget, sekarang kita kayaknya lebih bisa manage ini, manage ini. Dari ngana pribadi ada nggak gitu? Ngalamin dari ngana pe personality gitu? Nintau le. Kayak Sejauh ini? Mengalir. Kita ya maksudnya, umur batambah kayak banyak belajar, belajar dang banyak hal begitu, kayak so ada hal-hal yang rem-rem no begitu yang Yang dulu mungkin ngana boleh gaspol. Rupa kayak, ah, ini anjing. Mar kayak sekarang rupa ya sudahlah begitu. Oke, oke. Apalagi kan maksudnya sejauh ini, ngana bisa dibilang anak muda yang berbakat ya kalau kita bilang ya. Sama dengan anu. Iya, torang ini berbakat di bidangnya torang masing-masing. Iya, kan? Benar sekali. Cuma kan ngana harus memposisikan diri hari ini ngana ta pe narsum. Jadi fokus ke ngana, jangan ke kita. Oh iya, iya, terus mau tanya, Bang. Iya. Jangan kayak Opal deng Brandon. Iya, Opal deng Brandon. Kita pernah lihat dorang kwa diwawancari, Opal isi pa Brandon, Brandon isi ulang. Wawancara apa ini? Pengisian, ya? Iya, buku isi ini. Tapi thank you. Kita akuin itu, torang punya apa ya, punya berbakat di bidangnya torang masing-masing. Kayak Gradi di fotografer, epic banget tuh di Asli. Episode berapa itu ya torangnya deng Ngap deng Ai? Dua ya, di dua gitu. Oh, deng Ai, ah, iya, iya, deng Faisal, Iya, iya. Gerungan gitu. Dorang juga Side punya space, ya? Side space. Dorang punya bakat di bidangnya dorang. Torang juga, kita juga begitu, ngana juga begitu. Ih, Crushing Grief, torang pe foto-foto itu dari pa dorang loh. Dari pa Dari Gradi. Side Space, Gradi, 46. Itu makanya torang baku kupas abis itu di episode 2 itu karena sepenting itu kwa. Kenapa? Iyalah. Torang band nih. Torang mau dilirik gimana sama anak-anak di Jawa sana, di Jakarta, kalau torang kan daerah ya. Torang juga nggak kalah keren loh. Iya, yang dorang kayak mau kasih di media begitu toh, ha. Tanpa dorang itu visualnya gimana dorang mau lihat? Nah, itu dia. Mau pakai zaman dulu website. Pakai HP kan enak. Iya. Kan lucu. Mau bayar Lambe Turah kan nggak mungkin. Iya, mungkin aja sih, cuma kan bukan torang pe, apa ya, bukan torang pe ranah ya untuk bayar-bayar begitu kan. Fotografer itu paling berjasa sebenarnya di band-band. Fotografer, Iya, betul. Videografer. Videografer. Untuk torang sampe ngana di-reach out berarti kan? Iya, iya, sama Doci ya? Sama Doci untuk manggung di luar itu, itu kan berkat dari visual juga. Visual, iya, penting. Penting gitu. Makanya kemarin, sorry, kita undang Ngap deng Ai, karena gigs ini penting untuk torang kenal, oh, band ini mainnya gini, seru juga ya ternyata nonton langsung. Tapi di luar dari itu, visual itu nggak kalah penting, nggak ada yang lebih tinggi gitu. Misalnya bandnya lebih tinggi, visualnya enggak gitu. Menurut kita semuanya perannya penting. Iya, betul. Yang ngeband, yang menyediakan tempat, yang pusing bikin gigs, dan fotografi atau videografi, soundman, Iya, iya. yang bantu ngangkat speaker, itu semuanya peranan penting. Cuma bedanya, yang di visual itu yang tampil aja, yang ngeband. Tapi ngobrol deng Ai deng Ngap itu lebih apa ya, hargai juga lah maksudnya. Nah, iya, iya. Torang ini, ekosistemnya ini semuanya sama-sama penting gitu. Betul, betul. Yang di balik layar sama yang di depan layar gitu. Nah, Pot, apa ngana cuma fokus di Crushing Grave atau tadi kan ngana bilang ngana suka band-band hardcore juga? Iya. Kita tahu ngana punya satu band hardcore. Dua. Dua? Dua. Gila, Sarimi, cok. Isi dua, ya? Isi dua. Apa ngana pe band? Band HC? Yang di Tomohon itu Ene. Namanya Ene? Itu apa? Ene bahasa Tombulu deh, berarti iyo. Gila, daerah banget. Daerah, iyalah, toh. Tetap ngana harus memperkenalkan ini. Iya, merepresentasikan lah, ya, Tombulu, oke. Tomohon, ha. Kalau yang di Manado itu Mepuzo. Mepuzo. Oh, baru-baru ada video klip. Ayo, ada sementara garap lah video klip, ya. Nanti mau rilis deket-deket ini, ngoni mesti nonton juga. Nonton lah, toh. Kenapa kita bilang ngoni mesti nonton? Kita itu ada jalan hari Minggu. Pokoknya itu hari Minggu kita ada jalan deng Anya ke ini apa? Pa Eagle, Mawatu. Oh, iya, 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 iya. Kong torang so cukup lah jalan-jalan di sana. Kita suka banget turun Manado, kita suka turun Manado. Mo liat ngoni pe video klip. Mar so klar sto itu, kan? Itu no, so klar setengah jam 6, setengah 7 kalau nggak salah. Di Omolas, di Omolas, begitu. Pas kita lihat Acong da post yang behind the scene-nya gitu, anjing keren banget, suportif banget. Itu biasa kan kalau, apa ya, band gitu cuma personil band ini, tapi ada teman-teman lain kan. Ah, itu band-band lain juga sih. Band-band lain. Ada Ngap juga di situ, ada Ngap. Anjing, itu keren banget. Cuma kita hilang momen lagi, mar nggak apa-apa. Iya, kita ada momen deng pacar, tapi kan deng ngoni juga kita nongkrong. Tenang, masih ada depe footage-footage lain yang torang Oh, iya? Take, iya, iya, masih ada. Kita masih ada sih itu. Kayak tuh lalu di tengah-tengah perempatan Flambo, rapper Kens. Oh, Kens. Itu keren banget sih, niat sih. Tri Mos Oh, iya, bikin di pakai mikro begitu dang. Itu menurut kita keren. Terus menurut kita perkembangan musik di Manado itu darinya per segmen, misalnya hardcore, punk, pop punk, metal apa begitu. Suges. Suges. Sekarang teman-teman semuanya kayak membaur jadi satu nggak sih? Iya, betul. Asli nggak sih? Bisa collab sama DJ juga. Nah, Caki kan baru-baru, iya, ada bikin band juga kan. Juice, Juice, iya. Juice apa itu depe band? Menurut kita hardcore. Itu sekarang semuanya lagi kayak berkolektif ya. Iya, kolektif untuk membangun industri. Kalau misalnya Manado ini, intinya kok kita selalu bilang dari awal tuh Manado ini nggak kalah keren. Iyalah. Sama kayak di luar sana. Cuma bedanya, kadang torang pusing dengan hal-hal yang mungkin ya kurang penting aja. Ya, betul. Iya kan? Itu betul sekali sih. Iya kan? Kayak drama dan kayak banyak drama gitu segala macam. Tapi sebenarnya kalau misalnya torang jadi mengesampingkan itu, menurut kita pribadi, torang pe industri ini keren. Gitu. Keren, iyo. Karena anak-anaknya kreativitasnya itu nggak kalah sama yang di Jawa sana. Betul, betul. Terus produksinya dengan keterbatasannya torang ya. Iyo, betul, Bener kan? Betul. Iya, karena masih akui itu kan. Iyalah. Keterbatasan torang. Survei baru-baru aja internet di Indonesia itu kan buruk. Iya kan? Iya, iya. Apalagi torang di daerah, anjing. Tapi maksudnya torang bisa, kayak apa ya, produce sesuatu terus sampai keluar gitu. Itu kan torang pe niat kan masih gila banget kan? Iyo. Ngana ngalamin itu ya? Iyo, iyo. Sejauh ini kesulitan apa, Pot, yang ngana, maksudnya ngana rasa lah? Beda-beda kepala kan soalnya. Ya, maksudnya kalau kesulitan, kita rasa kayak torang suka mo main di luar begitu. Lebih ke ini sih, akses dang, kayak di Jawa kan enak toh. Nggak dari Jakarta mo ke Bali aja enak dang begitu. Tiket murah. Iyo, tiket murah begitu, kayak tiket kereta, tiket pesawat murah. Kalau dari sini ke Jakarta lebih murah Jakarta Singapura dang daripada ke Manado. Iyo. Toh, kalau mo bilang. Iyo, betul, betul. Iyo, itu no kayak akses untuk keluar lebih ke torang band-band bagus nih di Manado toh, bagus, bagus sekali lagi. Cuman mo manggung di luarnya dang begitu yang kayak tiket mahal lagi. Iya. Tolonglah pemerintah sih turung lah toh. Itu no. Kiapa kan maksudnya torang pe pemerintah ini torang bahas sedikit mesti penting ini. Enggak, kalau kita gini. Iyo, ini kan kritik yang membangun toh. Iyo, kritik. Iyo. Kalau misalnya hal yang mungkin torang rasa perlu dikritik, torang kritik. Masa hal bener torang kritik kan aneh juga kan? Maksudnya dari Manado ke, tuh misalnya ada band Manado nih, torang suka, ih, tur Filipin enak nih, maksudnya kayak dekat toh begitu. Ternyata cek, cek, cek tiket, oh harus ke Bali atau Jakarta dulu baru ke Filipin. Kan jauh juga. Maksudnya ribet. Ribet dang. Contoh jo band yang maksudnya udah sampai ke Bangkok, Defy, betul? Ah iya, Defy Palu, band Palu. Betul. Defy itu sampai ke mana, Pot? Dia pe tour itu, Pot? Dorang Southeast Asia, dorang Malaysia, Thailand, begitu. Kalau nggak salah ya, Thailand, Thailand sih, dorang sering main di Thailand. Ah, maksudnya itu kan Manado juga bisa. Iyo, itu no. Itu sama halnya kayak pertama dang podcast pertama deng anak-anak ugal-ugalan, sempat bahas skatepark gitu kan. Oh iya. Ya skatepark sampai sekarang kan cuma gitu-gitu aja. Nah, nggak ada yang bowl gitu, yang kayak kolam renang gitu kan. Iya. Maksudnya sempat ada tapi kayak iya, bukan ada bahas gitu. Ya cuma itu yang mempersulit orang di sini itu pertama tiket mahal, mahal banget. Mahal. Iya kan, mahal banget. Masa torang harus paylater terus sih, anjing. Ya kan, iya lagi. Paylater terus gitu maksudnya. Ayolah, tolonglah. Ya mungkin regulasinya gimana, nah, pemerintah. Regulasi sih. Ayolah, tolonglah. Masa harus viral dulu kayak kolam renang baru bertindak? Kan shit, kan shit, shit. Gimana sih? Semoga ini viral ya. Supaya sama kayak kolam renang gitu, supaya langsung kayak pang, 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 pang. Ah, iyo, kayak Gedung Pingkan Matindas. Itu kayak di Manado itu band-band punk, band-band yang akhirnya torang pe pionir lah di Manado. Pingkan Matindas di mana? Di Koni. Oh, gedung sebelah gedung Pramuka kan? Nah, itu yang dekat kolam itu, no? Iya, iya, iya. Kayak itu Pingkan Matindas gedung kesenian toh. Oke. Ini jadi apa sekarang di situ? Parkiran karena ada bakso di sebelahnya. Nah, yang di dalamnya, di dalamnya kayak nggak tahu. Nggak tahu. Kosong aja, mungkin kosong aja. Gedung kesenian di Manado mana? Ngoni taruh di mana itu? Iya, ngoni bikin apa itu sekarang? Yang rame tenis sama tinju. Ah, iya lagi. Itu kan. Tapi padahal Manado maksudnya, torang di Manado, apalagi di Tomohon nih, di rumah-rumah speaker tapai-pai. Iya. Kurang torang pe seni musik di Manado ini, di Tomohon itu kurang atau gimana? Taruh, iya, iya. Contoh lagi nih, Youth Center yang dulunya Youth Center. Itu apa sekarang? Yang di ini nih, yang di apa, belakang Hokben. Ah iya, yang kawasan tuh. Hokben. Emang ada ring tinju sih kita lihat. Cuma keseringan anak-anak yang taekwondo, karate taekwondo gitu, itu di teras. Aduh, kasiang. Terus ngapain di dalam? Ih. Nggak, ini hilang kunci toh. Mungkin. Aduh, ini kan kita pe pandangan aja sebagai juga kita sering lari di situ kan. Pasti kan ngelihat mereka juga di terasnya aja kan, di terasnya aja latihan. Terus di dalam buat apa? Iya, maksudnya dorang pe kan diperuntukkan untuk dorang begitu. Iya, iya. Makanya waktu di episode pertama kita bilang sama Mia deng Ojan, itu di Bogor itu, Taman Sempur itu so jadi alun-alun sekarang. Itu skateparknya setiap kali dorang bikin, apa namanya, skate day. Ah, iya, iya. Rame, terus dibagusin. Sekarang udah jadi Itu pemerintah mana? Bogor, Kota Bogor, Kota Bogor. Keren sih, keren, Kota Bogor. Ya, kita harap kegiatan-kegiatan nggak cuma dibagusin di, apa namanya, di alun-alun Kota Manado ya. Oh, iya, iya. Daripada undang misalnya yang band-band top, ya kayak apapun itu, siapapun itu, coba mungkin alokasikan. Iya, sama kayak di Samarinda itu ada ta pe tamang dia, depe band Murphy Radio. Namanya Murphy? Murphy Radio. Murphy Radio. Ah, dorang itu tour di Samarinda, Kalimantan ya? Ya, Kalimantan. Dia, depe keluarga ada di Kinilow dang. Cuman dorang so kayak besar lah di Indonesia begitu. Terus dorang sekarang main di Cina. Jepang. Oh iya. Pemerintah Singapura, Singapura. Kalimantan. Pemerintah Samarinda yang ini, yang dari kayak sponsorship gitu. Iya, yang kayak dorang Keren sih itu. Push dan kayak, oh, boleh begitu ngoni gas ke sana. Itu no maksudnya kayak jadi ini dang. Jadi, ih, dari mana sih ini Murphy Radio? Oh, dari Samarinda. Maksudnya yang taangka kan Samarindanya. Iya, benar, benar. Toh? Benar. Kayak di Manado, maksudnya apa band Manado begitu yang boleh lebih fokusnya, aduh, bahugel deng anggota dewan, misalkan. Fuck, itu paling, Apalagi ente pe daerah, tomohon. Iya lagi. Iya lagi, kayak naik-naik di oto. Aduh, bawa lari ini. Kenapa harus itu yang diangkat? Iyo, maksudnya. Ya kan? Kenapa nggak band-bandnya? Band-band, teman-teman yang punya usaha, clothing lokal, skateboard, blank, skateboard, begitu. Usaha-usaha pertama-pertama yang mungkin di Flambo, gitu, Wacana, Black Up, Espekto gitu. Terus torang yang jerih payah nih, keringet darah gitu dan kenapa nggak yang diangkat begitu? Torang siksa banget kayak mau bikin lagu mesti keluar, karena bener kan, karena aku ini Crossing Gate pertama tuh bikinnya di luar kan. Sekarang udah ada Moshpit, ya kan. Selain Moshpit juga yang kita tahu ada yang bisa bantu untuk latihan segala, Marcel. Oh iya, Acel, iya, dengan Icat juga ada. Iya, Icat, Media Bersuara. Media Bersuara. Itu kan maksudnya torang-torang ini kan kompeten di bidangnya. Ya, betul. Ya kan? Roger Jefta ini kan bukan main-main di Moshpit menurut kita pribadi, ya, pandangan kita aja gitu. Iya, iya. Dorang seniat itu dengan memanfaatkan rumah yang mungkin gak terlalu luas, dong bikin studio, dorang sampe lembur segala macam untuk mixing, bla bla segala macam. Itu kan, ya kalau kadang kurang dihargai, jadi wajar ya mungkin kalau misalnya anak-anak ya nggak mengharapkan lebih sama pemerintah ya. Iyo. Ya kan? Tapi ngoni suka nggak kalau misalkan industri kreatif nih? Tapi bukan yang sering terjadi ya, industri kreatif yang sering duduk bareng ya. Tapi ngoni nih misalnya band-band, teman-teman dari Moshpit duduk bareng. Ini noh keluh kesah torang sebagai torang produser musik, anak band begitu. Ini keluh kesah torang begitu. Suka duduk dengan pemerintah. Kalau kita? Nda sih kita. Ngana nda, eh? Iyo. Alasannya? Bikin dulu tu gedung Pinggan Matindas, gedung kesenian. Kembalikan fungsinya. Fungsinya, iya. Betul, betul. Maksudnya, ngoni mo bacarita deng torang begitu. Mar depe gedung kesenian aja, torang nintau bagimana sekarang. Bener, bener lagi, iya. Gedung Pinggan Matindas dang. Jadi kayak, co ngoni so beking baru, eh, napa so jadi loh ngoni pe tampa yang harusnya. Oh, kerja nyata dulu ya? Iyo, kerja nyata dulu lah. Baru abis itu, oh, ternyata ini dang, apa? Boleh begitu, boleh. Oke, baru mau duduk bareng ya? Boleh, boleh bacerita, kan bacerita. Keseringan yang terjadi mungkin udah ada daftar nama Alfendi Lasut begini, 100 ribu, 150 ribu, gitu. For makan bakso begitu. Iya lagi. Ya bener sih, Pot. Kalau mungkin ini keresahan juga kan. Iyo, keresahan lah. Kayak, ya, torang bantu lah pemerintah ini look up juga ke torang gitu. Mewakili tamang-tamang. Ya, walaupun kita tahu ngoni pe bahasa itu pasti, ih, torang udah ke sini, ke sini, torang udah mencoba melakukan ini. Tapi selama masih ada band-band, masih ada produser musik di Manado yang belum pernah dibantu atau merasa memang, oh, kita nggak pernah seperti yang dorang bilang, berarti belum, ya kan? Ya, betul. Ya kan? Ngana aja dipanggil Doci segala macam, tiket sendiri. Tiket sendiri. Benar? Betul, betul. Tiket sendiri. Nggak dapa bayar. Tapi ngana bawa nama Manado. Sulawesi Utara. Sulawesi Utara. Tomohon. Tomohon. Iya, apalagi pas dong present begitu kayak, Oh, ada di sana ya? Hah? Di sana ngana present ya? Doci, Doci yang kayak mau panggil di panggung. Dia bilang, "Alfendi from Tomohon," dia bilang, dang. Maksudnya itu senang kita, maksudnya kita pe hometown begitu. Dia apresiasi loh. Apresiasi, yo. Gila. Karena dia mungkin Tomohon tuh bukan cuma, bukan cuma Tiff, iya, bukan cuma ragey. Iyo. Tomohon itu ada band-band lokal loh. Iya, ada band-band lokal. Ada coffee shop lokal yang memang ada seniman-seniman di Tomohon, di Escape begitu, kayak Escape. Kayak terakhir aja kita seneng banget Lokatana itu bikin di apa, Amphitheater. Amphitheater, iyo. Gila, Pot, itu keren banget, Pot. Apalagi Keren, iya, kita datang itu, kita datang. Apalagi menuju sunset, menurut kita Lokatana itu keren banget. Iya. Karena memanfaatkan ruangnya ada. Waktu itu 2019 itu Bekraf pernah bikin di Lokatana kan. Waktu itu, iya. Waktu Bekraf pernah bikin, cuma mati gitu aja. Oke, alasannya mungkin COVID 2020, 2021. Oh, iya, iya. Sekarang Lokatana bikin collab sama Kaemea, menurut kita itu keren. Karena kenapa? Itu amphitheater itu keren banget. View-nya kan langsung Tara-Tara. Iyo. Satu desa di Tomohon namanya Tara-Tara, itu sawah gitu. Sawah kong ada kayak gunung. Gunung baombong kayak Ombongnya tuh kayak ketemuan sama torang gitu. Iyo. Ombong itu kabut, guys. Ombong itu kabut. Kabut begitu. Kabut gitu. Kok keren dang kita lihat, anjing, keren banget sih. Makanya kita seneng, Pot, jujur, Moonbay ada Tondano kan? Tondano. Supaya orang-orang aware gitu dan sadar kalau Tondano tuh benar-benar bukan kota mati. Iyalah. Ya, oke, kalau malam torang harus akui Tondano itu sepi, ya kan? Tapi Moonbay orangnya sebanyak itu loh. Akhirnya ada, maksudnya keren banget tuh, maksudnya di situ. Dorang Ebi segala macem bikin di situ Moonbay. Ih, gila, orang Tondano rame banget sih. Iyo. Selama ini pemerintahnya ke mana, Cok? Iyo. Gitu. Akhirnya keren sih, maksudnya kayak, nah, ada parkir liar lah begitu, ada depe Pol PP di situ yang menjaga. Menurut kita itu kan akhirnya pemerintah support juga. Iya kan? Jadi tutup jalur kan di Moonbay situ kan, yang dua jalur situ. Itu menurut kita keren. Ya, kalau dari kita pribadi, ya terus majulah torang, industri kreatif yang independen ya. Iya. Independen. Torang juga kadang sampaikan keresahan, tapi torang juga nggak berharap 100% pemerintah juga sih. Betul, itu. Benar kan? Iya. Apapun itu di belakangnya ya, ya udah terserah ngoni lah. Yang penting torang tetap berkarya ya. Pot, kalau dari ngana pribadi, apa yang jadi mendasari ngana pe, ngana kan nulis lagu banyak. Lumayan, lumayan. Lumayan ya. Yang mendasari ngana sampai bisa jadi itu proses terjadinya lagu-lagu yang ngana tulis itu, kita pengen tahu. Keresahannya ngana. Di band mana dulu ini lah? Di Crushing Grief lah. Oh, di Crushing Grief. Kebanyakan di Crushing Grief. Itu kebanyakan sih kisah pribadi sih, maksudnya pribadi dan kong Kisah pribadi? Berarti kan rata-rata lagu cinta ya? Iya, betul sekali. Oh, berarti itu kisah cinta ngana ya? Iyo. Tapi bisa diterima dengan Tahu depe arah ini, no. Enggak, maksudnya kan bisa diterima dengan mantan lagi nih. Anda, oh, anda. Maksudnya kan, ya, torang kan kesampingkan yang mungkin pernah menjalin hubungan dengan, tapi kan lagu itu sejauh ini bisa diterima dengan baik, berarti kan penulisannya ngana itu bagus, Pot. Apakah ngana ngobrol deng Roger, atau ngana ada referensi untuk cara menulis yang baik dan benar begitu? Kita sih maksudnya kalau pas lagu yang Gemini, kayak Gemini. Pecah sih itu Gemini. Oh iya. Gila, gila. Maksudnya dengan lagu-lagu lain kita nda ja baku ini dengan dorang dang begitu. Cuman ada yang satu kali kita baku kabar dengan Doci, torang featuring dengan Doci P. Gaskins, Crushing Grief pe lagu yang Hard Rain. Oke. Nah, dia kayak bilang no, "Oh, de penulisan bagusnya begini, begini." Maksudnya dia kasih inilah, apa? Kayak Karena kan mereka lebih dulu ya, banyak pengalaman juga. Dan itu sebenarnya kalau torang sto maksudnya mo undang pa dia kong bacerita bagaimana dia pe cara bikin lagu dan sebagainya, mahal dang mo bayar. Dia cuma bilang di WA, baku telfon, dia bilang, "Kayaknya ngana depe penulisan bagini," kita, oh. Gila, Alfendi Sadega. Nyanda, Alfendi Lasut. Alfendi Sadega Lasut. Oke. Terus jadi gitu ya Doci ya. Iyo, dia ada depe kasih masukan dang, maksudnya yang lebih bagus. Coba ngana tes tapi cara bagini, kong kayak, oh, ternyata kita so beking itu. Cuman ada detail-detail yang, oh iyo, ada depe part begini yang kayak di ref mesti begini, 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 yang menurut dia dang. Deng menurut kita oke juga sih. Jadi akhirnya ada yang kita beking sekarang begitu. Lia dari pa dia dang. Oke, oke. Jadi itu semua berdasarkan ngana pe kisah juga ya? Iyo. Pribadi, pribadi. Pribadi ya? Iyo. Berarti hampir rata-rata itu ngana pe kisah? Tapi kisah pribadi. Di Crushing Grief? Di semua band. Di semua band ya, ngana pe kisah pribadi ya? Iyo, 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 di semua band. Anjing, ngana pe pengalaman ini banyak banget, Pot. Cuman kan maksudnya ada yang lagu yang kayak, oh, kayaknya ini so mo sama le, depe cerita begitu di Crushing Grief kita taruh di Konitin begitu. Oke, oke. Nah, Konitin ini band baru? Band baru. Alirannya lebih ke apa, Pot? Torang kayak alternatif emo, Midwest emo begitu sih sekarang. Oke, oke. Jadi beberapa keresahan yang ngana mungkin di Crushing Grief nggak bisa, tapi di Konitin gitu ya? Nah, iyo, betul, betul. Oke, oke. Boleh taruh di Mepuzo. Mepuzo juga ya? Itu kemarahan ya, Pot, ya? Ah, kalau Mepuzo lebih ke kayak torang mau kritik dang. Oke. Ini pemerintahan. Mar, pernah ada nggak? Maksudnya, kan itu berangkat dari keresahan ngana kan? Iya, iya, iya. Yang maksudnya, "Ih, ini lagu for kita so, kang. ternyata ngana begini, Pot," begitu. Pernah ada nggak maksudnya? Dari, kan keresahannya ngana mungkin dari kisah asmaranya ngana, Iya, iya, betul. Dari background ceritanya ngana gitu. Pernah, "Oh, ternyata ngana kote selama ini begini, kang." Kong pas jadi lagu dang dia kayak tersentuh gitu. Pernah? Ada sih, maksudnya ada. Maksudnya, ternyata my sad song won't lie dang. Anjing. Kong dia kayak menyesal gitu, becek. Nyanda sih, maksudnya, fuck nih anjing nih satu ini. Nah, itu ya, oke sih. Nah, ya, nah. Iya. Nah, ya. Nah, dorang kan tuh maksudnya berterima kasih lah begitu. Dan kita senang, no, maksudnya dorang respon positif dang. Oke, oke. Nah, ada yang negatif. Deng bukan cuma dorang yang jadi dasar ngana pe keresahan, tapi kan teman-teman semuanya kena juga kan? Iyo sih. Iya kan? Maksudnya sejauh ini kan torang datang ke Tomohon itu cuma tag yang di location kan Tomohon Dingin Baombong. Sekarang ada depe lagu. Sekarang kan maksudnya Tomohon lebih dingin dari sebelum. Anjing. Itu pas lihat Kempot kan dari jauh, Tomohon lebih. Gila sih maksudnya. Apa sih yang mendasari ngana bikin lagu itu, Pot? Tomohon. Tomohon. Cewek maksudnya, tapi mantan mungkin. Oh, ngana pe mantan gitu ya? Lebih dingin dari sebelumnya. Soalnya, aduh, tas membongkar sini, jangan, Enggak, maksudnya, jangan, jangan. Ini kan ngupas lagu. Oh, oh, iya, beda, iya, beda kan? Lirik, ini kan beda lirik. Tomohon lebih dingin dari sebelumnya. Sedangkan torang tahu, torang pe kondisi ini pemanasan global. Berarti kan makin sini makin panas. Iya kan? Terus ngana bilang Tomohon lebih dingin dari sebelumnya. Karena Tomohon berarti itu ngana mundur gitu. Apa? Iya, iya kan? Nah, ya. Beda lagu, beda lagu. Ya, itu kita ada bikin itu lagu di motor, Love. Kan ada yang mengetik dengan tangan kiri karena ta ada bikin tu lagu depe lirik dang, bukan depe lagu full. Ya, maksudnya depe lirik ta bikin di motor. Jadi dalam mengetik. Berarti aturan polisi dang nggak boleh main HP di motor itu sebenarnya kurang tepat. Ya, nah, itu salah sih sebenarnya, itu salah kan tuh. Gitu. Kecuali Alfendi. Nah, itu kita salah itu. Oke, di motor atau voice note. Ada yang kita, itu kita Araka Pix dang kita bilang, ngana masih ingat ndak? Kita dari Manado, kita dari Black Up, kita bikin lirik itu. Oh, iya, iya. Nah, iya, kita bilang, "Love, kita ada ke sini." Karena ta pe lagu belum klar, so dekat rumah, ta so boleh mo pulang, mar ta musti terus karena tu lirik belum klar. Akhirnya sampe di Pix klar tu lirik. Itu no. Tapi itu kan 2022. 2022, iya. Iya, baru jadi itu tahun ini ya? Rilis ini tahun, iya. Rilis ini tahun ya gitu. Gila, pecah banget itu Tomohon lebih dingin dari sebelumnya. Iya. Tapi memang dingin sih Tomohon. Iya sih. Kalau malam ya. Yang siang ta nintau kita tidor sih enak kan. Yang menghangatkan itu menurut kita Rage Tirsa sama apa dua? Anugerah. Enggak, kalau kita Tirsa no. Tirsa ya. Kalau ngana Anugerah ya. Nah, kita yang kenalin kita Fon-Fon no. Deng Roy. Yang kenalin kita Tirsa ngana dang, Rage Tirsa ngana, Emil Roger. Om Roy so nak mo togor pa ana. Oh iya, Kang. Mar, kalau kita, kita lebih ke Fon-Fon karena dia batore-tore kwa. Kalau Roy ya udah, ya udah gitu. Tapi kalau Fon-Fon, Fon-Fon rica le sih, susah itu mo dapa depe rica bagitu dang. Iya, cuma kita kadang kesel deng depe kangkung kwa. Depe kangkung so rupa so masak lama kwa. Jadi so warnanya so laeng begitu dang. Mar depe rage menurut kita the best karena batore-tore kwa. Dulu kita suka ada tuh kanabis dang. Rage. Ih, abis. Kanabis, kanabis depannya Anugerah. Iya, mar sekarang so bikin band. Oh iya, kanabis. Sakti, Sakti. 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 So, ini mau jual rage itu, iya, bikin band juga. Rage. Oke, Pot, ngana pribadi jo, Pot. Ngana pe keresahan sejauh ini ngeband di Manado selain yang tadi torang bahas atau di Tomohon, Tondano gitu. Ngana pe keresahan pribadi apa sih sebagai Alfendi ya? Kita ngomongin sebagai Alfendi. Depe keresahan maksudnya keresahan. Keresahan ngana maksudnya selain apa yang kurang ya, maksudnya mungkin kurang baku support atau mar kalau baku support, target anak-anak kita selalu support sih. Ngerti, ngerti, ngerti. Iya. Apa yang maksudnya ta pe keresahannya di luar, maksudnya di luar ta pe tamang-tamang begitu ya? Iya, di luar. Sebagai Alfendi aja, POV-nya ngana aja gitu. Maksudnya banyak orang-orang yang di luar kayak nyinyir band-band baru begitu. Betul, betul. Itu kayak ngapain ngoni mo nyinyir kayak ore? Toh kita, kalau kita ya, menurut kita, maksudnya ngapain ngoni mo nyinyir, berkarya, berkarya aja. Iya. Nah, ada depe aturan dang ngoni mo berkarya bagaimana, kecuali ngoni kayak bikin lagu kong ngoni ciplak itu baru ngoni nyinyir lah. Oh, iya. Itu ya, it's okay. Tapi itu dorang pe pandangan, kita bodo amat lah gitu sih. Iya. Mar, tapi ini dari kita ya. Iya, kita pernah denger tuh ada satu band di Manado tuh bikin gitu. Oh, iya. Oh, iya. Mungkin kita salah ya, cuma kayak band-band luar gitu. Bisa jadi sih kita. Bisa jadi ya, iya, iya. Kage mungkin kebetulan so. Iya. Bisa saja kebetulan toh. Iya. Karena depe basis tapi teman gua. Oh, iya. Iyo, jadi cuki gitu. Apalagi apa? Tapi mungkin kebetulan toh ya. Sebagai Alfendi ya. Nah, kita pe keresahan kayak band-band yang di luar torang. Maksudnya bukan di luar torang gua, karena sebenarnya torang sama semua. Iya, betul. Cuman ada yang saling kayak support. Beking rupa kayak, "Oh, ngoni band hardcore, ngoni cuma beking gigs hardcore begitu." Bukang. Itu bukang cuma gara-gara, "Oh, band-band hardcore main sandiri." Salah-salah gitu. Maksudnya rupa kayak di Jakarta, di luar begitu, kayak di Amerika jo dang. Kalau kita mo bilang di Amerika, memang so ada dang gigs hardcore begitu. Iya, iya. Kalau torang di Manado torang beking gigs hardcore, kong ngoni nyinyir. Maksudnya ngoni beking gigs laeng lah. Iya. Oh, kita aja, kita misalkan di Tomohon, kita suka beking band hardcore, hardcore. Kalau misalkan mo gabung dengan banyak band-band laeng, maksudnya dang itu nda ada depe patokan dang. Oh, ngoni salah, ngoni beking cuma hardcore semua begitu. Ngapain salah, pe mar? Kayak toh, itu kan torang pe kolam berarti toh. Iya. Kalau ngoni pe kolam di luar, ngoni beking acara sandiri. Iya, atau nda rupa torang, misalnya di band hardcore rupa kita beking acara di Tomohon, nda melulu hardcore. Iya, betul. Pasti ada yang band-band luar lagi yang di luar hardcore, rupa kayak indie pop, shoegaze dan sebagainya dang. Jadi nyanda, jangan melulu inilah, mulu-mulu, yo, nyinyir-nyinyir, maksudnya lebih ini sih. Buaya. Nyanyi. Iya. Kayak contohnya kayak Kapum, kita ingat banget dan kita akan selalu bilang ini kalau ada kontekstualnya ngomongin ini. Waktu apa itu kalau nggak salah Februari, stop Februari, Valentine. Punk in Love atau apa begitu. Jadi dia bilang, "Laf, boleh anak biking acara di Angkel di belakang?" "Oh, boleh, Kapums," begini. Oh. "Berapa mo bayar?" Begitu. "Oh, nyanda, nyanda, bayar listrik jo. Isi listrik jo for ngoni pe ini," gitu. Karena kita respect kwa sama tamang-tamang karena tamang-tamang kwa pasti support, babeli apa segala macam gitu. Jadi deng Kapums kwa masih yang minta pa anak begitu. Oh, sudah. Iya. Tiketing toh itu, tiketing berjalan dan lain-lain sebagainya, acara kelar. Itu kalau nggak salah sisa duitnya kurang lebih 500, 600. Kita cuma minta duit listrik itu 200 aja buat, kan karena kan daya juga segala macam. 200 aja gitu buat listrik. Iya. Lain-lain kita nggak charge ya. Kapums kasih lebih. Dia so kasih 200. Mari ini jo for ente. Ih, dia tasisa ibaratnya kayak mungkin 40 persennya lah gitu. Dari 500 atau 600 kita lupa. "Ih, Kapums, jangan. For ngoni pe roko dang apa segala macam begini." Nyanda. Kita bikin gigs, tamang-tamang senang, kita senang. Berjalan dengan baik, kita senang gitu dang. Itu kita pe tujuan lah. Belum minum ini keadaannya karena dia ngurus-ngurus event toh, maksudnya dia masih tanggung, dan dia orang bertanggung jawab sekali menurut kita pada saat itu. Jadi bolak-balik. "Oh ya, Kapums, thank you banyak ya." Masa kalau kita pribadi ketika ada orang kasih gitu masa mau nolak lebih begitu ketika dia, "Jangan, jangan, ente jo for ente pe ini ini." Iya, iya. Oh, Kapums, thank you. Kita dapat sesuatu masih yang kita boleh ambil. Ih, gila ya, boleh dia dapat kesenangan. Teman-teman senang ngeband, udah main, semua band udah lancar walaupun ada yang sorong-sorong begitu, ada yang terlambat. Please kwa jangan terlambat kalau misalnya ngoni so dapat rundown ngoni jam 6, datang kwa jam 6 biar nggak ada yang nonton dang. Tapi ngoni integritas itu tapi keresahan sih. Ya, ada yang sorong-sorong tapi Kapum sebagai yang punya penyelenggara acara gitu, dia seneng dang teman-teman udah manggung, udah ini segala macam. Itu yang kita dapat, Pot. Kayak, oh, kesenangannya ternyata teman-teman boleh ini, itu kwa yang kita dapat. Dibandingkan harus nyinyir, oh, sana bikin gigs lain apa. Menurut kita kalau misalnya Support, baku support jo kwa tuh. Iya, kalau misalnya A bikin gigs, B bikin gigs, C bikin gigs, Manado ini menunjukkan torang boleh bikin gigs yang berbeda, tapi sama-sama naik gitu. Sama-sama naik. Ya, torang nyanda, oh, ada gigs ini, torang nda datang, kita datang loh. Kalau misalkan ada gigs di mana kek, kita, kalau kita suka datang, ta datang loh. Pot, jangankan ngana kan yang banyak ngulik lagu ya. Kita bahkan ini tong pe teman aja, Tommy Gun, Elvan. Elvan. Kita nggak tahu dia pe lagu. Waktu di Esensi begitu, kita datang di depan dengerin karena kita suka musiknya aja dan kita support ta pe teman begitu. Nah, iyo, itu sih. Yang kita pe waktu bisa aja untuk datang itu kita datang gitu. Datang support segala macam. Ya, itu. Ya, kita nggak masalah gitu dibandingkan harus nyinyir. Justru menurut kita, Pot, setuju sama yang ngana bilang. torang fuck off aja sama yang nyinyir-nyinyir. Iyo, kita dari dulu bagitu sih. Iya. Fuck off aja sama yang nyinyir-nyinyir, karena menurut kita, ya mereka akan tertinggal dua, tiga, empat, lima langkah di belakang kalau dorang terus nyinyir gitu. Iyo. Justru torang ya bergerak aja sesuai dengan torang pe ngobrolin deng tamang-tamang, mari jo tong bikin gigs di Bitung, support tamang-tamang di Bitung, di Tomohon, Leilem, begitu segala macam. Jangan binci lah hal-hal yang ngoni nintau dang begitu. Kayak ngoni cari tahu lah toh. Betul, betul. Misalnya ada band baru begitu, ada musik baru dan sebagainya. Mungkin ada fashion sekarang yang kayak pakai jorts, yang dulu itu so ada pakai Limp Bizkit pakai jorts. Kong ngoni nyinyir sekarang kayak, oh sorry, band-band yang kayak pakai jorts, yang two step dan sebagainya. Two step so ada dari lama, dari Madball, dari Terror so ada, maksudnya itu two step so ada. Iya. Saya kayak pas sekarang ngoni nyinyir. Betul, betul, begitu. Betul. Maksudnya apalagi di Manado yang kayak kecil dang ini, torang deng torang jo begitu. Nyinyir-nyinyir kayak kapan torang nyinyir pa ngoni? Iya. Tuh, maksudnya begitu dang, kayak Betul, betul. Sudahlah, support lah, baku support. Iya, itu depe inti dang, ha. Saling support aja. Saling support, ha. Maksudnya hidup bae-bae tuh. Iya. Hidup jo bae. Justru kalau misalnya torang saling support satu sama lain, menurut kita industri ini maju dang. Terus maju, Kak. Iyo. Maksudnya orang-orang bukan cuma kenal Crushing Grief, bukan cuma kenal Itu, Kak. Alfendi atau Millennium Falcon, Eits. Kenal Roger, kenal Jefta dan lain-lain begitu segala macam. Ngana sendiri, Pot, ngana pe pandangan ke depan atau ngana punya tujuan nggak? Tahun depan ngana mau ngapain gitu? Untuk sekarang? Ada sih, tapi kayaknya kita nggak bisa bilang di sini. Oh, belum bisa bilang di sini. Tapi kalau di musik, ini di musik toh. Iya, di musik. Kalau di musik ada sih, kayak ta pe band Mepuzo torang ada rencana mau tour di Asia Tenggara begitu. Kita pe band deng ada band satu lagi. Asia Tenggara ya? Iyo. Itu torang masih planning begitu. Oke. Tapi so ada grup no, yang kayak torang suka mau tour Singapura, Malaysia begitu. Anjir. Kong torang belum pernah tour di luar Sulawesi lagi. Paspor, so biking paspor. Ah, itu yang torang makanya so biking grup mau bacerita paspor dan sebagainya. Visa. Nggak perlu pakai visa ya? Nggak perlu, nggak perlu. Tapi paspor aja, at least. Tabungan juga, karena kan ini kolektif juga kan, Nah, kolektif iyo. Antara band baku tambah mungkin, segala macam tiket, Perorangan lah. Budgeting juga kan penting gitu. Ha, budgeting. Karena kan balik lagi, torang nggak bisa harapin siapapun kok selain maksudnya torang pe diri sendiri dan babatamang. Ya, apalagi pemerintah begitu. Itu dia Ya kan? Mungkin kan pemerintah fokus ke ngoni pe reklamasi itu. Iya lagi. Yang sebenarnya boleh bantu pa torang dan nelayan sekitar kan. Fokus di Pingkan Matindas dulu lah. Aduh, iyalah, Pingkan Matindas itu. No, keren sekali sih kalau jadi pe mar itu. Maksudnya ternyata, wih, tiap per bulan begitu ada gigs di situ kan keren dang. Seharusnya kan pas ada kolam renang ada bikin bersih apa segala macam, harusnya bisa dilihat lah. Iyo, maksudnya ini Pingkan Matindas. Kita bilang sendiri ya, Pak Gub. Gedung kesenian dang. Pak Gub, tolong lah. Iyo, tolong lah. Tolong. Gedung kesenian lah. Iya. Ya, untuk bukan cuma band-band dang, kan kesenian banyak hal di seni. Toh? Betul, betul. Ngoni mau biking teater di situ, oke. Ngoni mau kabasaran dan sebagainya, toh, mau toh, kolintang kek. Yang penting kesenian lah. Tapi kita suka sih kayak Lokatana, untuk sejauh ini kok Tomohon Lokatana itu buat kita pribadi, terlepas kita batamang deng dorang-dorang di belakangnya, tapi kita suka itu karena menaikkan budaya Tomohon itu sendiri. Iya, iya. Pertama. Iya, iya. Kedua, makin dikenal lagi Manado. Nah, iya. Ketiga, Sulawesi Utara. Karena kebanyakan orang kenal Manado dan Sulawesi Utara aja. Iya, betul. Tomohonnya enggak gitu. Ngoni mesti lihat ada Tomohon, ada Tondano. Itu capek sih kalau kita keluar. Sonder, iya. Kita ke orang mana? Ta bilang Tomohon dulu, baru kita bilang mar di Manado, naik ke atas lagi 1 jam. Kan capek dang mau bilang. Cuma tahu Tomohon pasar ekstrim. Pasar lagi bilang, oh ada ini apa binatang-binatang yang dijual di situ. Oke. Pot, thank you banyak. Kalau misalnya kita boleh ngobrol sama ngana hari ini, semoga torang pe pesan ini tersampaikan. Amin lah. Tapi kita ada satu harapan pa ngana yang 2 minggu lalu kita ngobrol Oh, yang di muka Black Up. Iyo, jadi kita suka kwa ngana mungkin ada lagu atau ada ngana pe keresahan, tapi sebagai Alfendi Lasut. Oh, bukan tentang Bukan tentang ngana pe kisah di belakangnya, cinta. Iya, maksudnya, ya, Itu menurut kita boleh tetap ada, tapi itu cukup dulu lah. Oh, tapi suka mau lihat tapi sisi yang maksudnya yang bicarakan tapi diri begitu. Iya, Pot, karena Kayak Baskara juga ya. Iya, karena menurut kita, Pot, ngana yang ngana pe pribadi, setiap orang tuh punya misteri yang butuh diulik juga dan apa yang bisa disuarakan keluar juga. Itu sih yang kita tunggu. Oh iya, kita so bilang, oke. Oke. Oh, bagus juga dong, maksudnya ngana kasih kayak saran begitu. Iya. Dan ternyata kita pikir, iyo juga sih, maksudnya bukan capek sih, maksudnya, tapi cerita tentang bagitu terus, maksudnya. Iya, itu kan semuanya di luar dari pa ngana. Ini torang juga mungkin ada yang nonton, teman-teman juga, kapan dang sebagai Alfendi Lasut? Iya, itu sih yang kita tunggu. Thank you, Pot, eh. Ya, thank you lah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sukses terus. Thank you, thank you. Sukses.